Mi gente de Villavela, después de tantos años regresamos nuevamente aquí porque ustedes lo pidieron. El Pechiche de Barranquilla, hoy en su casa de local, con el Skorpion, y aquí estamos cuadrando el sonido para hacer un gran espectáculo en el día de hoy, en esta noche estupenda. Así que asegure su tiquete de una. Así que asegure su tiquete comprándole uno porque más tarde pueden subir la taquilla. Estamos haciendo la prueba de sonido hoy. Esto es el disco show recargado contra la gente del Super Guía. Así que no se pierdan este gran espectáculo. Con el sabrosura que suena el Pechiche de Guía. Skorpion. Sonido para el espectacular hecho del día de hoy. Aquí está DJ Turco, mi compadre José, haciendo la prueba de sonido para todos ustedes, para que se lo gocen. Ok, sabroso, cuadrando sonido, el micrófono. Dame sabrosura, dame. Esto pinta bueno hoy en Villavela para que yo... No le temas.